Borok na phaio do kol khaioi. Ke ang thangi himani borok jabda sikit lang wano. An phun rok borok sek na sibai keta. Ke lama buthago ro bagano lang thang wano jabda sikit khain ta. Ha? Iko mian tani na. Abon pore hingge bagan telang udah no. Bagan telang. As borok phai puro kai 6টা 7টা rok baji tonga ta puro. Apuro hingge 10টা 11টা rong hana. Angkai bagan telang goi borok ano jabda sikhai kya. Hingge tasa ang apuro borok no sengkata tak borok telang tang khanya bagano hini singmani ano kini khe yakrom telang thango borok. Hingge olokhai iskolo thangata iskul mata robani iskula hingge apuro borok ano suak rok khanu jabda sikhai no ani yakung rok yagrok rom sibai keta. Angkai jabda sikhai ang nungya himani borok ano jabda sikhai yakung rom bai khanu. Phelag rok ta khanu hingke no olokhai iskul ukulok telang thango borok ano. Hingge olokhai o chwla khai nogo thangpai kha o ja no na phainai ta. Borok phai puro ka 4 jona hayo. Bumung Bishal, Lens hingke Hasang tei Bapi masa. Borok ano beraina ni hinsao. Hingka ang thangya 6টা 7টা rokota. Abono ang borok no masong kai saimia. Borok saimia. Ang apuro thai himani borok ano jabda sikit lango. Borok apuro na an phun bo sek na sika. Hingkai iskul ukulok telang mani pore borok ano suak khani iskul ukulok telang kata rom la pal rom laioi. Hingke ating kata. Hingke ang saimali ya ungko Bishal bai ungko puro ka ang saimang kata tei baki rong khang apuro ka ang leng thakata saimali ya. Bishal bai Lens. Apuro ang nungkai leng mani sisabayoi borok tasya apuro tasa telang thang ka bolongon ano bolongo telang thakata tasya. Lenggoi sisawo nyo. Lenggoi sisaman pore apuro ka to Lens Bishal to nogon thangpai khe borok ano hingke ating bayoi Lens bai Bishal no thangpai kha. Hingkai o ang lenggoi sisai da. Lenggoi sisaman pore hingke borok ano taha bolong dai telang thango hingke dawi atui khaibai hingke tasa borok ano yakung yakrom bai bato kariwo. Nogo tunanya bagoi. Nogo tunpai bagoi. Hingke phaikya do borok ano rom tu ta mane o khasang ni bangra o ani yagrijak ta. Borok ano tui hayo kap ang apuro khasi pano asu siya ta. Pura ang lengjak ang kun phan saimali apuro. Hingke lamode khai masong malai kata masong baise. Hingke apuro kai chwla rok no ang apuro masong ni khorang simi khlai tongo borok khe nugi ta. Khorang simi khlai tongo hingkai apuro hingke no a chwla rok no tui hai keta chingnogo. Hingke borok go siyang tongo. Masong thangkata masong rutuk thangwa no rutuk thang. Ongko lai mara hodok lai hai o dokan rok lai hai ta. Aboni yagulo hingke a chwla rok tui hai khe nogo. Hingke Bishal bai Lens khai to asuk si phaio borok hora haliya. Borok apuro a Lens bai Bishal no thangpai puro ka tei 3 jona tongkho o iskul mato ta. Tei masa hingkai Tushar. Hingkai Bapi bai ongko khasang ka ano tuni phai keta. Hingkai borok khai no nogo tui hai kya chingnogo. Hingkai oro borok guardian rok phaibai kya. Masong borok no ongko apuro an ongko rok to ongoi thamai kya ri rok ta. Hingke masong sengkar borok no
tamखायनो an bwsajung tamkhaini chwngkata hingke borok kun khaya gosiyang tongo first o olo khai tebo bar bar swngka hingke gosikata phurukhe bishal chong rok afuru bishal kai chongko gosiyang tongo first o bobo bishal tongo na bishal se ano kol khai tlango hingke afuru phaiketa nogo acha hingke pajon bisingo joton da sinamo kya joton sinu bahai sinamo sagar afuru ang o je tinjona jo bishal bai alliance no khaito ang bahai sinamo se bishal no da pajon bisingo nang sap sap se pajon sinamo bishal bai alliance no simi sinu bahai sinamo sagar abo bishal bai sinu maka facebook te sinta koila bishal bai gai afuru no hoda hamlung ai kol salai ta gai no bo beraina sau gai sa bera khe angke tai ko ai alliance bai khaito dol hisab te kok sawo ngakai o je bishal no hamjago hini ja pelanga di no hamjalan tongo sung hamjalan tongo nin buri no se khe borong no tamni baga amo hai tangin kana abon sawo ang borong no abon tag ang naita ngai ja chala rok ni pajon khukte sai mangka nang mobile khitaro himaka he abo bor joton chalak mang sai tongo nin ma sang bar ba ko khamani yang so bor an phun seksika o aro na phaipuru no bor an phun seksika phun bo joton salen lija bong ne o je ko khamani amo tatal borok na no jabardasti suwa rok khaniwoi phela rok khaniwo yak rombai ga borong kudun dia sai maka helak to nung je sarai dakpo he kun dina ang phelak sa nang lak ang suwak sin nang yakho ang apuru si bor ano first time khaniwat khe jabardasti khai yak rombai ga sang ka amo borong borok sajau ka ga suwak ngai nung dele se suwak khani di khan aro thangi ba he boro he anga te kun dino saglak borok se jabardasti joton jabardasti khairu borok ano borok se suwak tu jabardasti khaniwa no suwak khaniwoi bor ano ati khaiketa bolongo tlang thangwa no suwak khanibai ga bong na je kok samana amoni joton tatal dana ga nung tabuk ta manai ang tabung